Kāiga e mamata mai i le aso nei, mālō la koutou kātaki. E tio mai faʻi koutou, fā aso lagivelia lenei, ka ko fāʻalaga lenei ka tou māsau ki ai. Ka ko neʻa leia Gagagesea la, talie e ko tagata nei faʻa la, ko fafine. Fafine ko leveleve nei. Kae malie ko lenei ia le tinana lenei ka tou fakatasi mo ia lenei le aso la, ko Venelia Iva, ko ia foki takitaki i fafine nei o Kaleveleve kātoa i Taoa nei, ke fakamatala mai muʻa a lenei gaoiʻaga kua lotou tulaki i lenei le aso la. Kae Venelia, fakamālō faʻi muʻa, mālō faʻi muʻa a lou maʻuli mo lenei kau fafine kātoa la, mo le kātaki, fakamatala mai muʻa a lenei gaoiʻaga kua kotou aga o tulaki. Io Apolo. Kua na toʻo ai e au ko leia ko le Lagiakila, mo loku kau finematuʻa, mo fafine liliki o Kaleveleve nei, pea mo ka tioʻi muʻa e matou se tasi faʻasiga puleʻaki. Ke laga e matou nasaga e toe tautau gaoi mai ai loa a fafine liliki ala o Taoa nei la. Ko ia faʻi lenei pogipogi usu ku tio ki lenei gaoi ku fai e oku fafine la. Ko se fakakaukau faʻi na toʻo e au mo latou. Na se toe tuku e au ke au ni tagata, ke au faʻi fafine o fai a gaoi a fafine. Faʻi talisa faʻi e pakia, ka ke iloa e ko neʻa la e pakia, tae fai koutou i kola la, e pakia. Ko ia leia ku tupu ai faʻi toʻo mo se fakakaukau ke toe tioʻi ake, mo toe lagalaga mai e tatou a neʻa la o le fenua la. Na kakauga faʻi matou ko na tu totogi neʻa, ka se fai muʻa e matou, ta ko neʻa faʻi e tonu ke fai, ta na fai mai muʻa e o matou e tupuʻaga. Ti ko lenei temi lenei, ku fetogi mai le maʻuli la ia, pe ko le gasue veli o fafine o lenei temi la, pe ko le fakaagaganoa la. Ko ia faʻi leia i Apolo, ke tio i lenei a le pogipogi usu la. Ku i ai le mafuli foʻou. Sakinake ko le paki foʻou lenei, ku fakaʻea atu e matou i Kaleveleve nei. Ku au faʻi fafine o faʻala le latou lafi. E tupu lenei le toʻo lenei a fakakaukau la. Ta mei muʻa, na tasi fai o matou la fakolo, sakinake ko Taoa, ko Malaʻe, ko Ono mo Kolia. E tuʻu ake faʻi a fafine, o ano, tuʻu faʻi na lafi, tuʻuti mai na lafi, au e fai la na koka. Ki lenei lo temi o lenei maʻuli o lenei taʻu tupu foʻou la, ku kese loa ia. Ku ano matou ki Kolia mo Ono, ko totogi mai o siapo, ma ia e foki mo le lotutu la, mo le tutu makeke la, ku ano faʻi foki matou lo totogi mei Kolia mo Ono. Tali ku se koi maʻua ia i nei o matou la fenua. Ka ko lena koga ʻuiga mo le lafi la, e tonu a ia kau se tuku ke puli. Ta ko tala tuku ana o tatou tupuʻaga mei muʻa. E tonu ke aga e matou toe tioʻi mai ni ki puleʻaki, ke taʻofi maʻu ai a lenei a le koga ki tatou ki le tutu la. Na saga faʻi e kaku ki ni ki atu fetuʻu, ku se koi na tu loa a Taoa mo Malaʻe o togi siapo mei Kolia mo Ono. Ko lena faʻi fakakaukau Apolo, na toʻo e matou leia ʻuiga loa. Ta ke i ai se tasi a lagalaga kese mai e, ke toe fai mai e fafine o muli nei. Ka ko gaoi lenei, Venelia, e matala faʻi ki tatou fuli, ko se gaoi lenei e faigofie, ko gaoi le pakia, ti tonu fakasoko e latou tagata. E tonu katoa koe Apolo. Ka kapau e tuku atu ki tagata, e se iloa foki e matou pe i ai ni tagata e au. Ko ia faʻi le ku toʻo ai e matou a fakakaukau, ke tuʻu faʻi matou fafine, o ano faʻi a matou kauga fafine. Lagi maʻoki faʻi ia i Apolo. E tupu le kotou soasoafaneʻi aki la Venelia ki nei a faʻasiga koloa la, e maʻuiga ko ia? Apolo, mei tou taʻu tupu mei muʻa pupuli atu foki. Koi fai faʻi tatou i lenei temi la. E soko le kauga, ti ke ano koe la, a fafine, ko le venega. Ko lau moelaga, mo lau lagofulu. Kapau e ke ano ata, e se fulu malie. Koi fulu malie mo ka ke ano, mo neʻa e lua, e tokatoka malie, toe katoa ki maʻuli leia o le loto fale. Ti mo le maʻuli leia o le kolo la, tali ku nofo matou i Taoa nei la. Ko nei a matou gaoi fuli a nei e fai. Ka i ai se kauga fakataoa e fai, ko ni folau, ko ni matou fakasoko. Ko la faʻi foki komunio la. Ku tio faʻi tatou la. Ko siapo e ʻaoga a siapo. Kae e ʻapi ia koutou nei o fafine o Kaleveleve? Ko le ʻapi o matou i Kaleveleve nei, e gata ko le kipi lenei e ʻapi, tae teʻi katoa matou tino fā. O le kakai liliki o Kaleveleve nei. Ti ko lenei fakasoko e koutou gaoi la Venelia, e feʻaki a le potu leia o Tausi Maʻuli? Ko Tausi Maʻuli e Apolo, e au faʻi fafine o ʻaumai a leia a neʻa e ʻaoga ki tausi leia o maʻuli la. Ti e fai mo i ki loto fale, e fai mai a matou neʻakai ala o ʻaumai ke matou tausi maʻuli ai. E. Kae fakaʻoki Venelia, ko le aso lenei e veli foki mo lagi la koutou lo lasi mai foki mo ua, kae e se toe solo muli koutou, fakasoko faʻi koutou gaoi. Apolo, kapau e toe loto gaʻegaʻe matou, Kolā matou leia solomuli, solomuli, solomuli ai. Kae tonu ka ko le gaʻoi ku tonu i matou ke fai, ti tonu ke fai. Pe ua pe laʻā, kae tonu ke fai la matou gaʻoi. Ke manuʻia faʻi Venelia le soko atu o le fakasoko a kotou gaʻoi ki lenei le aso la. Ti ko ia kāiga, ko lenā kua matala atu kia koutou a lenei gaʻoiʻaga kua tuʻulaki atu e fafine o Kaleveleve i Taoa nei, a lenei kua kotou mamata mai ki ai i le aso nei. E ma fakamālō tautupuna atu pe tautinana kia koutou ki le anoʻaga o le fia mamata mai. Fakamālō kia Tamolevai Matu ki lana fai paki. Alofa atu, ko tou toe fakatasi mai ki niʻa ki atu a logo foʻou mo Futuna nei ki le vāsaʻa ka ʻau.